Национ наукон чиныгдон ацыд сфӕлдыстадон изӕр. Поэзийы изӕры фӕлгӕты литературон клуб «Онегин»-ы сӕмдзӕвгӕтӕ кастысты Дудайты Чермен, Михаил Фридман, Артур Кенчешауов, Хъӕрӕсе-Черкесийы минӕвар проекты архайы фыццаг хатт. Честно говоря, для меня. Ахӕм аивадон изӕры архайын фыццаг хатт. Мӕ цард баст у сфӕлдыстадимӕ, уӕлдайдӕр поэзиимӕ. Ӕхсызгон мын у, абон ам кӕй дӕн, уый. Фыссын алыгъуызон темӕтыл, уӕлдай ӕргом здахын мӕ адӕмы цард ӕмӕ йӕ историйы темӕтӕм, афтӕмӕй адӕмӕн ӕргом кӕнын мӕ хъуыдытӕ, мӕ фӕндтӕ. Проекты райрӕзтыл кусынц 2010 азӕй фӕстӕмӕ. Поэтикон изӕртӕ, кинойы клуб, телевизион проекттӕ, журналы рубрикӕтӕ. Сӕ нысан у нӕ республикӕйы фӕсивӕдӕй аивады фыццаг къахдзӕфтӕ чи кӕны, уыдонӕн баххуыс кӕнын. Уӕдӕ иннӕ регионты поэттимӕ зонгӕйӕ та сӕ гӕнӕнтӕ ӕмӕ сӕ миддуне кӕнынц хъӕздыгдӕр. Се ппӕт ӕрӕмбырд стӕм, ӕвӕццӕгӕн ма байхъусынмӕ, ног ӕмдзӕвгӕтӕ фехъусынмӕ. Ӕвӕццӕгӕн ма афтӕ зӕгъӕн ис, арӕхдӕр цӕуын хъӕуы ахӕм изӕртӕм, хъусын хъӕуы нӕ курдиат фӕсивӕдмӕ, нӕ хуыздӕртӕй хуыздӕртӕ чи сты, уыдон абон ам сты нӕ фӕсивӕдӕй.